Tutan Bawipa na ka zaangfah i Gospel Ministry International nih lam an kan onhmi ah tette khannak caan ṭha Bawipa na ka pek caah min thangṭhat si ko seh. Hi atu hi a voi hnihnak ka chimmi si, voi riat chim dingmi si, a voi hnihnak si a ngaitu zong nih kha a voi hnihnak te rak ngai piak u law. A voi hnihnak ah hmasa bik ah biatlangpi ka vun tar duhmi cu Bawipa nih a voi khatnak kha Bawipa nih minung vialte hi bia kan ceih. Hi bia kan ceih tikah a ceih ning cang kha aa khat lo timi kha si i a ceih ning cang aa khat lomi kha a voi thumnak ka chim te lai i a voi thumnak caan a vun phanh tikah khan Bawipa nih bia kan ceih ning aa khat lonak ka chim lai cu a kan ceihmi aa khat lonak ka chim hmasa rih lo a voi hnihnak ahcun kanmah zong nih hin mi bia kan ceih ve hna timi kha biakam biatlangpi a ka vun tar lai i atu i a voi hnihnak a biatlangpi cu we judge others always. Kanmah minung lawng nih hin Bawipa nih a kan ceihmi kha pemh loin midang kha he tiah bia kan ceih ve hna. Hi midang bia kan ceih ve tikah khan zeidah kan hman ti sin a ṭha maw ṭha lo, good or bad timi le right or wrong, a ding maw ding lo tiin kan ceih tik hna ah kanmah hmuh ning in kan ceih tik hna ahcun khan nih khan Bawipa i bia kan ceihmi kha a kan pemh kho kho ti lo. Bawipa nih bia kan ceihmi a hmanmi cu nawl ngai le ngai lo kha hman. Kannih nih khan nawl ngai lo ngai lo kha kan hlawnh i a ṭha le ṭha lo, a ding le ding lo in mi bia kan ceih tik hna ah cu nih cun zeidah a kan tonter ti si ahcun vawlei cungpi kha kanmah le kanmah sual i phawt in, kanmah le kanmah i lehrulh in, kanmah le kanmah i thah in kan sualnak theitlai kha he tiah kan zun. I atu hi a voi hnihnak ka chimmi ah biafang khat te ka vun hman ta lai i Billy Graham nih a chimmi te ka vun lak ta lai. Billy Graham zei ti ti si ahcun vawlei cung mi vialte kan caah a har bikmi pathum me ti. Cu a har bikmi pathum cu a chimmi ka vun lak ta lai i kanmah nih mi bia kan ceihmi hi zeiruang kan ceih? Zeiruang dah minung bia kan ceih lengmang hna? Kan ceih tikah a ṭha le ṭha lo, a ding le ding zeiruang kan ceih hna ti si ahcun ti Billy Graham nih it is hard for us to admit ti. Minung kan caah cohlan a har bikmi pathum cu hi si ti. We are sinners by birth. Minung hi kan chuahka in misual kan si timi kha kan cohlang kho lo. I Laitlang zong ah kan chuah kan misual kan si timi kha an chim nain kan sual lo tiah kan ti. I zeiruang ah dah kan sual lo tiah nan ti tiah kan hal tikah ziah kan chuah kan thil ṭha thil ṭha thil ṭha thil kan tuahmi hmanh um ṭung lo. Zeidah kan tuahmi um zeihmanh tuah lo kan sual khawh lai ti si. Kannih kha tuahsernak in a ṭha le ṭha loin sualnak kha kan kawl. Cule a ding le ding loin sualnak an kawl. Anih Bawipa nih tuahsernak a ṭha le ṭha loin sualnak a kawl lo. Ding le ding lo in kawl lo, nawl ngai le ngai loin minung kha a kawl. Nawl a ngai lomi paohpaoh kha misual a ti, nawl a ngaimi paohpaoh kha miding. Bawipa nawl a ngai lomi paohpaoh kha misual a ti, Bawipa nawl a ngaimi paoh miding ti tikah kannih kha kan chuahka in nawl ngai loin kan rak chuak. I atu lio ah Khrihfa nih kan chimmi biafang le Buddha nih kan chimmi biafang ka vun chim ta lai i Buddha Bada nih cun zei an ti? A ṭeih cawngh, a ṭeih cawngh khan ya re an ti. Hlan lio i kan rak sualnak nih khan a kan hrem ti si. Buddha nih cun i kan kan i a cu an ti, kan kan a cu cu kan rak tuahsernak vialte kanmah nih khan kan co ṭhan dih. Curuangah tulio ah thluachuah co kan timi mu tulio ah a rum e a ngei e kan timi hna khi hlan lio ah an rak tuahsernak kha atu ah an zun ti si. Tulio ah harnak a tong timi Kawl holh kan sure kan sure luri along khi hlan lio an rak tuahsernak kha an zun. Kan kaung le luri along hlan lio an rak tuahsernak kha an zun tiah Bawi dan ti. Khrihfa nih cun ve kan ti. Harnak a tongmi vialte kha pupa chiatsernak nan in tiah an ti. Cule thluachuah cawngmi vialte kha pupa mu tuahsernak nan zun, an nu le an pa tuahsernak an zun ti kha si. Tu kei zong hi kan nu i a rak inmi vialte le ka nu pa le an rak inmi vialte thluachuah kha ka co i ka pa i a inmi vialte ka pa pa le an tuahmi vialte chiatsernak ka in i ka pa le hi ka pa le hi thil ṭhalo tuahmi tampi an rak nei an rak nei. Cutikah tu kan unau pawl hi kan in ka nau le zong an in, ka nau pa pahnih an um i ka nau le zong an in, ka nau nu zong an in, kan thi. Ka pa le ka pa pupa nih porhlawtnak an rak ngeihmi vialte kha kan in kan in. Ka nu cu ka nu a pa hi hlanlio Laitlang Lautu bawi ah khin Lautu bawi anih cunak ah a naupa nih thah ding ah dawi i cu a naupa thah ding ah dawimi cu ka nu pa cu si a tlik lengmang a tli lengmang tli lengmang a tlin lak ah ka nu le kha hrin hna i a thih tiang tli. Cu ruangah tu hi ka nu thluachuah kha kei nih ka co. I ka nu pa a dawitu pa kha a fale vialte kha chiatsernak an ton nih thluachuah an co lo. Thluachuah an co lo. Cucu keimah nih ka theihmi si lo kan pupa nih an kan chimh. Kan khua i pa le nih an kan chimh. Nangmah thluachuah na comi na nu le na nupa thluachuah si an ti an kan chimh. Kan tonmi paoh nih an kan chimh. E cucu tu an Bible ca zei ti Bible ca nan i porhlaw te le ti si. Kei nih khan kha oh ka nupa an rak zawmtaihnak vialte le ka nu le an rak zawmtaihnak vialte ka cungah thluachuah co ti loin keimah ca ka thiam caah keimah ka fim caah keimah ka zuam caah thluachuah ka co ti foi te ti foi te a ti zong ka ti ko lai. Atu lio ah kei ca ka thiam ca be thluachuah ka co cu, mirang holh ka thiam ca be thluachuah ka co cu, tanghra ka on ca be thluachuah ti foi te. Hi Bible ca na zei ti kan Bawipa na timi cu Moses nih thluachuah nan vun co tikah ti Moses nih Deuteronomy chungah thluachuah nan vun co tikah nan lung chungah ra ning cu keimah ka fim caah, keimah ka ding caah, keimah ka ṭha caah timi ra te lai e ati Moses nih. Khakha nan i chuah sual nang ngan bik si ti si. Keimah ka fim caah, keimah ka thiam caah, keimah ka ding caah nan ti nan lung chungah ra lai nan vun chim cang kha nan i chuah sual cang ti ruangah Bawipa nih thluachuah an khonpiakmi hna kha an pekmi hna kha nan nih keimah ka thiam caah, keimah ka fim caah, keimah ka ding caah nan ti caah nan i chuah sual cang ee ti. Cu ruangah kan it is hard for us to admit American mi ti kan cohlan khawh lomi hi ti American cu vawlei cung vialte min thangpi si nain a cohlang kho ve lo. Cohlang kho ve lo. Kan chuahka in misual kan si. Zei bantuk sual? Nawl ngai lomi. Ngakchia te khi zoh law duh a nung tuk ko lai nain nawl a ngai lo. Nawl a ngai lo. Chuah nawl ngai nawl ngai ding ah khan kan nu le kan pa nih kan chuak ah kan cawnpiak lengmang nain kan ngai lo. Kan ngai lo. Cu hnu ah siang kan kai si ah tin nawl ngai ding an kan cawnpiak lengmang kan ngai lo. Cu i tangcheu i nawl a ngai lomi kha tangcheu na sung i tangcheu na a ong kho lomi zong tampi, tang khat ong lomi zong tampi, tang hnih ong ka hoi le siang ka kai timi tangcheu ong kho lomi tam tuk an um. Tang li ong lomi zong tampi an um. Tang hra kan kai ti tang hra ong lomi zong tampi an um i tekatu kai tikah tekatu siang ka di lai tlang ka va tlun i tang hra rak ong lomi ka hoi pa kan i ton tikah a ka chawn duh ti lo. Zei ruangah kan ning a zak a ti a ti. Oh kha. Khua le ka va kal i tang li ka cawn timi pa nih a ka chawn duh ti lo. Zei ruangah te ka ning a zak ti ti kha. Nawl kan rak ngai lomi kha ningzahnak phun kip a kan phorh. Phun kip a kan phorh. Kei nih le ka van i thawh lai ah kei cu nawl ka rak ngai i tang cheu ka ong i tang li ka ong i tang hra ka ong i te ka tu ka ong i tu thluachuah ka co ti ahcun kha Bawipa nih na chuah sual ti si na chuah sual. Hakha nangmah na zia ṭhat caah le nangmah thil ṭha na tuah caah si loin ti nawl na rak ngaimi thluachuah kan pek ee kan pupa nawl an rak ngaimi te kha. E ka nu nih a ka chimmi cu hmasabik Khrihfa rak lutmi ah khin kan khuami kha an rak lut ah khan a lut duhmi an um lo i Khrihfa lutmi kha an dawi hna ti si an dawi hna. Khua in an dawi hna ti si. Khua in an dawi hna tikah khuadang cu an va kal kho ti lo i an dawi tikah khuadang kal khat cu khuadang mi nih an rak cohlan lo caah kan khua pawng te ah khin inn thum te lawng in an chiah hna i cu inn thum te lawng cun an chiah hna ti si. Ka nu kha Khrihfa lu ka duh tuk zeilawng ka zaw cang. Pupa chan ka zaw cang tikah ka hrut cang. Ka lung chung Khrihfa ka lut ka dam lai ee ti ka ruat tuk i ti. Curuangah zeitin si poah Khrihfa ka lut ve lai tiah ka chimh hna ti kan innchungkhar kha a pa le a nu le a pu le pawl kha. Cutikah na luh si ahcun na luh ni bak in kan in hlawt. Cu hnu ah ro na co dingmi vialte zong kan in pe ti lai lo. Cun na thih si ahcun kan in phum lai lo an ka ti a ti. Kha. Hrin ṭhan ding cu chim lo, Pathian fa si ding cu chim lo, Khrihfa te mun luh ding hmanh ah khan a man tam tuk cang. A man tam tuk cang. Atu kan nih cu kan nu le pa Khrihfa an lut tikah cun a lu kan chuah kan Khrihfa kan i ti si i zeihmanh kan pem lo. Cu tikah zeitin si poah ka lut lai ka ti, a si ahcun ka lut ta lai i ka lut lai i cu tikah ka thih tikah ka lut lai i Khrihfa ka luh i a ṭhahnem lo sile ka kir ṭhan lai e ti ka ti hna e ti. I cucu ka lut i cu inn thum hna an dawimi hna sinah khan thla va cam ve hau ti cu lo ahcun thlacam zong ka thiam lo, rawl ei tikah thlacam zong ka thiam lo, ti din thlacam zong ka thiam lo, i le thlacam zeihmanh ka thiam lo tikah cun inn thum te lutmi hna sinah khan va kal a hau ti zarhpi ni kha. Cucun lampi ah ka va kal ahcun khuami nih an kan velh lai ti si. Curuang khuami nih an kan velh lai caah kan tiva tiva ah kan kal tiva kan kan hrawng thingkung tang kan lut i hlan lio ah Lai holh in mah vei fahau kan ti maw khi taksa a kangmi khi thinghreng kan tong ah a kan kang dih hling bantuk a kan chunh. Cu lak ah cun kan kal kan i thup in rual i inn thum kan va kal i inn thum kan va phan i cule thla an kan campiak. Cun cu hor kuang kan rai inn ah kan rai kan va kalmi kha hohmanh theih lo kan um ti catluk in harnak kan ton ti. Khrihfa lu ding te hmanh ah khan harnak tam tuk rak ton e ti. Cu harnak tam tuk rak ton hnu ka dam e ti. Ka dam i cunu ah atu a fale cu Khrihfa te kan rak i cang ve. Ka pa cu Khrihfa lut hmasa bikmi ah aa tel ve nain Bawipa nawl ngai lo bikmi ah rak i cang. Lailei cu khuabawi ka si a bawi ka si a ti pawl kha si cang i cutikah ka pa nih a kan thih tak. I atu ah ka chim duhmi cu hi si. Kan chuahka in nawl a ngai lomi kan simi kha kan cohlang kho lo. Misual kan simi kha. Cu hnu ah Billy le pahnihnak cu zei ti we do not admit we are sinner by choice. Kan i thimmi paoh hi nawl ngaih lonak lawng te kan i thim. Nawl ngaihnak kan i thim kho lo e ti. Atu zong atu Kawlram pi a buai tikah hin ka pong ummi ka fale vialte le sangakchia vialte le ka hawile vialte le ka rianṭuanti vialte cu nawl ngai lo ni thim dih. Nawl ngai lo ni thim dih. Kei nih Bawipa nih rampi pakhat uknak caah amah nih rian hleih dihmi si Bawipa nawl si ram vialte Bawipa nih uk dih ka ti zongah a si lo an ti. Bawipa nih uk lo an ti. Mi ṭhalo nih a kan uk ti si. Bawipa nih nawl nan ngai lo cun mi ṭhalo in kan hrem hna lai kan ti e. Atu a kan hremtu dingah a chiahmi hna an si e. Jerusalem pi hrem dingah Nebuchadnezzar pe thim cu. Israel miphun vialte hrem dingah pe Assyria siangpahrang Artaxerxes thim cu. Cu Artaxerxes le Nebuchadnezzar cu siangpahrang lakah a puar bikmi pe thim cu. Pathian fale Pathian miphun Jerusalem le Judah pi kha hrem dingah khan vawleicung siangpahrang lakah a puar bikmi pe thim cu. Ti zongah a ngah lo. Kan i thimmi kha nawl ngaih lo lawng te kan i thim ti bil ka hram nih. Cun pathumnak. It is hard to admit that we are sinners by practice. Kan tuahmi vialte hi nawl ngai lo le tuah lo lawng kan duh. Billy Graham timi si mu kha. Cucu Bible chungah ummi bak. Zeitik in dah a thawk? Adam le Evi in a thawk. Adam le Evi in a thawk. I Adam le Evi kha Genesis a ngan pahnih a hme pakua, Genesis a ngan pathum a hme panga, Genesis a ngan pathum a hme 22 ah zei ti? Bawipa nih vawlei pi a ser dih hnu ah, van le vawlei vialte ser dih hnu ah, vawlei ah ti a ser hnu ah, mu thingkung vialte le nga vialte le saram vialte ser dih hnu ah, hnu bik ah minung a ser ti si kha. Minung hi hnu bik ah kan ser. Minung a ser i zei ti hi ti chung i minga vialte uk ding ah ti kha. Bawipa nih uk ding ah a kan ser ko nain kan kan uk kho lo, nga kan uk kho lo. Tlangcung mi saram vialte uk ding ah ti. Bawipa nih tlangcung saram vialte uk ding ah kan ser nain kan uk kho lo. Van i a zuangmi va vialte uk ding ah minung a ser a ti. Catluk in Bawipa nih kan minung a kan sermi kha tinhmi nganpi ngei. Tinhmi nganpi ngei. Tinhmi nganpi ngei. Cu vialte van i zuangmi va vialte le tlangcung mi saram vialte le ti chungmi nga vialte le vawlei ummi vialte uk ding ah minung a kan ser. A kan ser hnu Adam le Evi kha ser hnu Evi ser hlan ah Adam kha ser i zei ti kha Adam kha ti chungmi vialte na uk lai i tlangcung saram vialte na uk lai i vate vialte na uk dih lai i ti Eden dum ah kan chiah dih kha. Eden dum ah a eidin vialte a tuahpiak dih. Eidin vialte tuahpiak dih. Eiding mi vialte tuahpiak dih. Zei ti Genesis ngan pahnih ah Eden dum chungah mi vialte hi ti mirang holh in you are free to eat everything in the Garden of Eden. Eden dum chung mi zeizong vialte ei nawl kan pek. Free. Lun lun lan lan in zalong te ei nawl kan pek ti. Ei nawl kan pek. Kha Eden dum chung ummi vialte a cian ei nawl a pek. Vawlei vialte uknak nawl a pek dih. Cu lawngah pei vawlei cungah rum bik hodah si an ti kei nih Adam ka ti ahohmanh an ka zum lo. Vawlei cungah rum bik hodah si an ka ti Adam ka ti an ka zum lo. Adam cu zeihmanh ngei lo an ti. Zero na ngei lo nan ti kho ti inn zong a ngei lo, tai inn zong ngei lo, vanlawng zong ngei lo ti. A zei minung tuahmi a ngei lomi cu man an chim. Pathian tuahmi vialte pe ngei cu. Atu lio kan i mirum kan timi cu vanlawng pakhat te hna cawmi khi mirum kan ti cu mu. Vanlawng cu vanlawng company pawl nih nih duh tak in an ser i a sipang te yan yan ser zawm mi kha pakhat te ngeih kha mirum kan ti cu mirum kan ti. Timbo pakhat te hna ngeih khi mirum kan ti cu mu. Aristotle Onassis in timbo ngei vanlawng ngei ha vawlei cung a rum bik kan ti cu mu. Minung nih minung tuahmi a ngeimi khi mirum kan ti. Bawipa nih a tuahmi vialte Adam a pek. Cu hnu ah zei ti? Pakhat ti lawnglawng. Zei ti? Hi dum chungah ti Eden dum chungah mu a chia a ṭha thleidannak hin ei lai lo. Kha hi kan a chia ṭha ti cang kha. Good and bad, right or wrong. A chia a ṭha thleidannak hi na ei lai lo. Cuti lawnglawng. Zei ruangah a chia a ṭha thleidan na ei ahcun a chia ṭha thleidan na ei ahcun na thi lai ti. Thi bak. Thi bak. Zeidah sullam? A chia ṭha thleidan na ei cang ka nawl na ngai te lo tinak. Atu zong kan fale pawl nawl a ngai lomi hi a chia ṭha an thleidan caah. A chia ṭha thleidannak kha an zuan hnawh caah nu le pa nawl an ngai ti lo. A ṭha le ṭha lo, a ding le ding lo khan zuan hnawh ah nu le pa nawl an ngai ti lo. A ṭha le ṭha lo le a chia le ṭha thleidannak kha an ngeih lo si ahcun nu le pa nawl ngaih fawi te. Hika thonghnih le 1994 ai ka hmun kan phan i datu kan umnak hmun thongtha ka chimnak hmun in kan phan i hmasa bik ah Bawipa nih zuri pa ka pek. Zuri pa ka pek. Zu a ri taktak mi kha kan pek. Innchungkhar kan pek. Fa pali a ngei, fapa pathum, fanu pakhat a ngei. Cucu zuri pa innchungkhar cu thawngtha kan chim i tete kan khan i Bawipa nih inn khat ah umnak an nei ti lo kan inn ah an um i inn khat ah kan umṭi cang. Kan zohkhenh. Kei nih cun kha zuri pa ka cawnpiak lai i aa thleng lai i Khrihfa lut lai i thawngtha chimtu dingah evangelist ah ka hman lai tiin ka zohkhenh. Ka zohkhenh i nifatin te thi dengmang ka zohkhenh a har ning a har ning hi a mak tuk minung lei in zohkhenh nak ah zuri zohkhenh tuk a har mi lo. Ka zohkhenh i zu zong kha thla ka cam peng a ding ti lo kuak zong a zuk ti lo aa thleng dih cang. Asinain thlaruk a vun ti ah khan a zung ah zung rianṭuantu pawl nih zu an dang i zu an din i ni thum chung zu an dang i cun zu a din ṭhan i kuak a zuk ṭhan i aa thleng kho ti lo. Kha pawl nih khan aulan le a ṭhetlan in an doih an doih an doih anmah an chimmi cu an eitermi cu zuk a zuk khin eiter ti si zuk khin eiter i aa thleng kho ti lo. I cucu vom ri seh ka chim ti lo cute nawl ngai le ngai lo ka chim duh caah mu zeiruang dah khakha an tuah ti ka nawl a ngai lo caah ka nawl ngai lo caah nawl ngai lo lio ah curuangah tulen ca ka rel mi ah mu Africa i Satan a tui hmu tawnmi pa nih khan atu ah Satan tui hmu tawn ah Satan pawl kan an thah ning lo Bawipa sin a rak kham ti a luat i tucu Jesuh hnuzultu ah cang amah le chimmi cu nawl ngai lo lio ah Satan nih mi a hlen a foi bik a ti. Satan nawl a ngai lomi hlen kha a foi bik. Nawl a ngaimi cu a pawng a kal kho lo zeilong ah Jesuh an ti cang Satan bak an i teng ti si khuachia bak an i teng lengmang. Nawl Jesuh hnu zultu kan va zuan hnawh ah pawng an phan Jesuh ti cang kan i teng ko ti kan i teng ko kan dir kho lo ti oh kha cutluk Jesuh min a ṭhawng tukmi khi ni ne kan i Khrihfa hrin ṭhan ni zei kan rel lo. Jesuh min cu hman lo Messiah ti bantuk a hau e Khrih ti a hau ti min kha kan zuan hnawh. Mi nih a fawmpi kan zuan hnawh i mi nih a ṭhawnnak kan zuan hnawh lo. Cu tikah cu pa cu fapa pathum fanu pakhat a ngei a dang ka chim ti lo tuna cun minung bia kan ceih hna timi ka chim duhmi si kha. A nupi cu Khrihfa lut cang a vapa cu zu a ding. Cu tikah a vapa zu ri tikah kan zohkhenh tikah khan a nupi nih khan zeidah tuah? A vapa zu ri poah khan a hngawng te hna a ken a lamh a nupi nih. A hni te hna a phoih piak i a ta te hna a langhter a nupi nih. Cu tikah a fale pathum an um i fapa upa le fapa laipa le fapa hniangpa tin pathum an um i fapa laipa nih khan a pa nawl a ngai tuk a pa pawng te a um. A pa nawl a ngai tuk. A pa zuri zong a pa pawng a um. A pa nih a kalpi nak kip ah fapa laipa nih a zulh. Fapa upa cu a pa zuri mi ka ning a zak ti a pa kha duh lo i ka hmai bak ah a nam te hna lam in chemplang te hna nam i a pa cu chemplang ah a tla fapa upa bik nih a lam i fapa hniang pa cu a pa kha zuri tikah khan a ke te hna lam ve nu bantukin khaire kawl te hna a pa kha kah cucu kum hra chung ka umpi hna lio an tuahmi cu si a pa cu kum hra kan zohkhenh hnu ah a kan thih tak. Atu hi ka zohkhenh hna cu kum 20 le kum 7 phan cang. Atu cu zeidah rak cang? Fapa lai pa kha thluachuah co ciammam tu hi a co taktak. A hniang pa cu ti a pa bantuk zu tuma a cang. A pa kha le kawl kap tu le zomtaih pa kha zu tuma a cang. Fapa upa a pa duh tawk nam tu pa kha nupi ngei kho ti lo. A zia cu ṭha tuk nain zeihmanh tuah kho lo. Rian a ṭuanmi zong ṭha tuk. Tanzung ah motor ka mong ko nain a phaisa pakhat hmanh a tang lo. Nungak nu nih a hlen a hlen a hlen i a ting zakhat ting zahnih a hlen dih lengmang ko. Tu tiang ah fapa upa cu a nungak nu zong nih um kho lo. A laipa cu thluachuah co ciammam tu hi nupi ṭhit zong Khrihfa bak a ṭhit. Ka zoh lengmang aw nawl ngai timi sullam a ngei ning. A pa zuri mi nawl a ngaih caah. Cucu a nu a nu nih a ka chimh i a pa sizung a thi lio ah zantim ah fapa upa kha pa pawng ah um duh lo caah a tli cang i a pa thi kha hmu ti lo hmu ti lo. Fapa hniang pa kha pa pawng um ti lo pa phi a hmu ti lo. A fanu zong kha pa pawng um ti hmu ti lo i a fapa lai pa tu nih kha pa pawng va um. A pa pawng va um tikah cun a pa kha ka chimh a ti. A thi lai ah a nu nih na fale thluachuah na pe ta lai lo maw? Tiah ka chim i a pa cu a thi lai ah a fapa lai pa cu a kut in tawng a pek ta ko ti. Lo nih ko lo. Zuri hmanh nih thluachuah pek an thiam cu. Pek an thiam. Nawl a ngaimi kha pek ta ko ti si. Atu fapa cu a kum lo te tu hi thluachuah co ning a mak. Bia a chim zong ah thluachuah co, rian a ṭuan zong ah thluachuah co, khua ruat zong ah thluachuah co. Thluachuah co. Atu hi cu a inn pakhat te zuar ting thong li te hna ngah. Thong li ngah. Cucu kum no te nupi ṭhit ka te fa a fa te hmanh hi tu hi a chuah ka te lawng si rih. Mino te. Zei ruang lai tluk thluachuah co timi kan yet lengmang tikah a pa zuri mi a upat mi le a nawl ngai mi te nih thluachuah pek ko cu kha. Kan pa le kan pa le a ṭha lo kan ti a nawl kan ngai duh lo. Kei hoi hna cu ka pa nawl ka rak ngai duh lo. Ka pa ṭha lo ka nu a velh. Ka pa ṭha lo zu a ri. Ka pa zu a ri ka nu a velh ka ti ka pa hi ka rak huat. Cu ka pa ka rak huat ruangah tek tu ka dih tiang hi thluachuah ka co bak lo. Co bak lo. Ni sawm ni ko hnu ah an Bawipa nih a vun ka cawnpiak hnu ah kaa ngaichih tuk i ka pa kha a thi cang um ti lo. Ka pa thih hnu ah ka pa ka nawl. Ruat lo kha. Nun lio ah pa nawl ngai ding le nawl ding mi ka rak tlolh dih hnu ah a thih hnu ah ka pa ka nawl. Atu hi ka inn ah ka umnak ah hin ka pa nawl ka ngai manh lo i ka pa ka nawl manh lo caah Kawlmi tar papoh ka auh hna i ka inn ah kaa chiah. Ka pa zohkhenh ka zohkhenh hna. Kawl tar papoh kha. Tar kum 60 hlei kum 70 le phanmi ei awk ngei lomi fale nih zohkhenh lomi ka auh hna ka inn ah kaa chiah hna. Cucu zei ka ti ka pa zohkhenh ka zohkhenh. Ka pa ka zohkhenh manh lomi vialte ka ngaichih. Nawl ngai sullam ka vun pem hnu ah sifak kan vun hmuh i aw nawl ngaimi hna zohkhenh dingmi ngakṭah ka vun hmuh i aw nawl ngaimi hna zohkhenh dingmi timi a vun ka thlenpiaktu kha zei ruangah a ṭha ṭha lo in ka zoh ti lo. Ngakṭah nuhmei talawngsa ka zoh ti an ṭha maw ṭha lo timi ka zoh ti lo nawl ngai in ka zoh cang. Curuangah ni ni ah kannih nih midang bia kan ceih Adam le Evi nih khan kha Bawipa nih Adam kha kha ti khan hi a ṭha le ṭha lo thleidan na e na thi tiah a ti hnuah Evi a serpiak i Evi le Adam le an vun ei tikah cun ti Bawipa nih zei ti Genesis a ngan pathum hme panga le 22 ah zei ti hi hna hi ti a ṭha le ṭha lo timi an ei cang caah kanmah bantukin a ti a ṭha le ṭha lo thleidang cang lai ti kha. Curuangah Eden dum in kan dawi lai ti si. Eden dum in an dawi. Eden dum an dawi hlan ah khan Adam le Evi kha Eden dum in dawi an duh lo caah thei hlah. Eden dum chung bak an i thup. Sinah nawl a ngaimi hna umnak ding hmun ah nawl a ngai lomi i thup khawh si lo. Biafang Bawipa nih a ka pemhtermi. Nihin ni ah kannih cu mi khi bia kan ceih ve hna. Bawipa nih a kan ceihmi kha kan hmu kho ti lo i kanmah tu nih mi kha bia kan ceih ve hna. Kannih kan ceih tikah cun nawl ngai le ngai lo in ceih loin mi kha a hman ma hman lo, a ṭha ma ṭha lo in kan ceih. Kan fale tu cu nawl a ngai ma ngai lo tin kan ceih hoi. Atu ah nu le pa vialte va hal u law na fale kha a ṭha ma ṭha lo ti maw na ceih, a ding ma ding lo ti maw na ceih, nawl a ngai ma ngai lo ti na ceih te va hal u law nu le pa simi paoh an fale khi a ṭha ma ṭha lo an ceih lai lo, a ding ma ding lo an ceih lai lo, nawl a ngai ma ngai lo tin an ceih lai. Midang paoh kha cu a ṭha ma ṭha lo ti an ceih lai. Cucu zeiruangah Adam le Evi nawl ngai lonak kha tefa a rak i za. Curuangah we judge others always by good or bad or by right and wrong. Midang he a si poah ah kan nih khan a ṭha le ṭha lo kan ceih hna i a ding le ding lo kan ceih tikah zeidah kanmah lei paoh kha a ṭha kan i hmu i midang lei paoh kha a chia hmuhnak lungput a ra. Cu lungput cu thleidannak lungput ti si ee. Zei a ti thleidannak lungput an ngeih cang lai caah Eden dum in dawi u sih ti si. Bawipa nih Adam le Evi a sianh lomi hna kha thleidannak lungput kha a sianh hna lo. Atu ah Laitlang zong tu Laimi zong hi tu tu ka chimmi Hakha holh ka holh nain Hakha holh Laimi Laimi si lo. Laimi lakah miphun pakhat te lawng si. Falam holh um ri, Tidim holh um ri, Matu holh um ri, Mindat holh um ri, Palewa holh um ri, Zotung holh um ri, Zophei holh um ri. Sian Hakha holh holhmi nih hin cu vialte zei an rel lo. Hakha holh bak kha Lai holh, Chin holh tin canter an duh. Khakha monopolization ti si. Africa ram hruaitu pa Nelson Mandela nih zei ti Africa ram chung an ti no one should dominate ti si. Ahohmanh miphun pi si zongah miphun te si zongah ahohmanh nih dominate hlah seh ti si. Atu ah Kawlram pi ah hin Kawl holh holh mi nih an kan dominate. Khakha Bawipa na duh lo. Cu rak zo te Kawlmi an tlan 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 lai an dih te lai. Cucu kannih nih khan kum khat ah kum hnih ah tla seh kan ti caah khan kan vaivuan mi kha si. Si lo. Bawipa nih kum khat kum hnih ah vaivuan ter lo. Kum 70, kum 400 tin a tuah mi si. 70 ah an tla lai, kum 400 an tla lai. Bawipa nih thil a tuahmi hi dusa ten tuah zeirong ah miding pakhat hmanh kha hrawh duh lo. Sodom le Gomorrah hrawh dingah miding kha hrawh duh lo caah miding kha he tiah bawmh lengmang. Kannih cu miding pakhat hmanh hrawh duh lo timi kan philh lengmang i Kawlmi vialte thi dih seh kan ti so. Kawlmi lakah miding tampi um lai. Nawla ngaimi tampi um lai. Kannih cu Kawl holh le Kawl ca kan relmi tlawm tuk caah mu. Kawl holh Kawl ca kan rel Kawl holh ah hin mu nawl a rak ngaimi pawl thluachuah an co ning hi tam tuk aa tel. Tam tuk aa tel. Atu ah a nu le pa mit a cawmi fapa nawl a ngai tuk i a nu le pa paw cawm ding ah ramlak ah ti a va than lio ah siangpahrang pa nih thal in an kah. Thal in a kah i thi ding a si cangmi kha siangpahrang pa nih na nu le pa an um maw? A ti tikah ka nu le ka pa an um me. A ti tikah khoi dah um ti a mit cawmi si cu khan an um me ti siangpahrang pa kha a lau tuk cang i a nu le pa sinah a va tli. Zei a ti? Na nan fapa thal in ka kah sual le thal in ka kah sual le ti si. A nu le pa mit cawmi nih zei an ti? A ze kanmah pahnih kan mit caw i pawcawm tu kan nei lo lio ah kan paw kan cawmmi fapa pakhat te lawng paw paw kan cawmmi thal na kan kah piak a thi cang lai pawcawm tu kan nei ti lai lo e tiah a ti. Cu lio ah khan kha zoh tuah vancungmi an ra i ti si kha siangpahrang pa sinin an ra i a nu le pa le a fa a thimi cu vancungmi an khamh hna i zei si fapa thalkahmi zong a nung a nu le pa zong an mit a hmuh dih. Cu hnu ah an herhmi vialte siangpahrang pa nih a pek chih hna. Sui u a pek hna ti si. Zei ruangah tiah biahalnak rat tikah cun an fapa kha siangpahrang meithal a kah lio ah khan ti a fapa a kahmi nih khan siangpahrang pa cu kan pakhe man hmuh sual dak ngei lo ti si. Meithal thal in a kahmi pa kha hmuh sualnak pakhat hmanh ngei lo ti si. A lungput ah khan ngaihthiamnak a ngaihthiam ti si. A nu le pa mitcaw mi nih khan na fapa nan fapa ka kah tiah khan mitcaw mi nih khan siangpahrang pa cu pakhat hmanh hmuh sual ngei lo ti. Vawlei siangpahrang ko kha an hmuh sual lo. An ngaihthiam. Curuangah siangpahrang pa nih khan nan herhmi vialte keimah nih kan pek lai ti tikah siangpahrang pa nih pek lo in vancungmi nih a pek ti si. Siangpahrang pa nih a pek khawhmi cu sui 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 aw a pek khawh. Sian a fapa nunnak kha pe kho lo. A nu le pa mit a vanter kho lo. Vancungmi nih an vanter ti si kha. Kannih cu ni nih Bible ca a pumi hna cu mi kan thleidan tuk i Buddha mata vialte hell an tla dih timi lawng kan ruah i kha bantuk an lungput aa dawh tukmi kan hmuh piak kho lo. Kan Laimi cu a lungput chia tukmi le nawl a ngai lo tukmi zong vanram phanh dingah he te kan bawmh hna. Cu ruahnak nih cun thluachuah kan co dingmi tam tuk kha kan phih piak. Kan phih piak. A kan phih piak. Cu ruang ngai kan zei ti hi hi an theih cang caah thleidannak lungput an neih cang lai caah Eden dum in dawi u si ti si an dawi ti si kha ruat do. Atu lio ah mi bia kan ceihmi khi a ṭha le ṭha lo na ceih si ahcun a hman le hman lo na ceih si kha Adam le Evi i an rak thawkmi nawl ngeih lonak kha si. Cucu pei biakam thi kan ti. Atu cu biakam thi kong ka chimmi si. Bawipa nih a ka zaangfah a voi thumnak ah biakam thi le biakam hlun le biakam thar ka vun chim lai. Cu biakam thimi ah a nungmi Bawipa nih bia kan ceih. Biakam hlun ah ummi Bawipa nih bia kan ceih. Biakam thar ah ummi zong Bawipa nih bia kan ceih. Nawl ngai le ngai lo na ceih timi ka vun chim tikah a lang cuahmah te lai, a lang cuahmah te lai. Cu tikah kan zei ti kan chuahkan mi sual kan si timi cu thil ṭhalo kan tuah le tuah lo kha si loin kan ding le ding lo kha si lo nawl ngai lo kan i thimmi kha si. Cu hnu ah kan i thimnak paoh ah misual kan simi cu kan i thimmi paoh kan nawl ngai lo lawng te kan i thim. Kei hoi na cu te ka tu ka kai lio ah san dah pia lo lawng ka thim. Kawlram a co ah ṭhat lo nak lawng te kawl ka tim. Kawlram co ṭhat lo nak lawng te kawl san dah ka piah i cu ka piahnak ah min than ka duh tuk cang. Ni 40 te Bawipa nih a ka chimmi cu hihi chiatserh na thimmi si a ti. Paul zong kha Bawipa Jesuh hnu zultu thah dingah lehhmah aa lak i a va dawi lio ah Bawipa nih a chawnh i atu na dawimi hna hi thirfung ke a chuihmi he naa lo e ti. Kha. Thil ka ti kho timi khi nawlngai nun a thlau ti. Cu lawngah pei atu ah ca ka thiam caah thluachuah ka co e, ka fim caah thluachuah ka co e, na ti si ahcun thirfung na chuih cang ti si cu, naa porhlaw cang ti. Hi hi si lo, na nu le na pa nawl a ngeihnak te kha thluachuah a ra. Na pi le na pu nawl ngeihnak te thluachuah a ra. Nan pupa nawl a ngaimi te pakhat a ngeimi te kha Bawipa nih a hlonh lo. Nan fale sinah a tlunter. Aho sinah tlunter nawl a ngaimi sinah a tlung ve. Kan pupa thluachuah nawl an rak ngaihnak khi nawl a ngaimi sinah a kal ve i kan pupa thluachuah nawl ngai lonak kha nawl a ngai lomi sinah a kal ve. Cu ruangah pei ka naupa tu hi ka naupa keimah ka nau a ka chang tu hi nawl a ngai lo caah ka pa lei chiatsernak vialte amah sinah a tlung. A phur cawk lo, phur cawk lo, phur cawk lo. Ka farnu vapa na zei ti keimah kha vawlei cungah u me ei me ya me timi tamai kan cawnmi khi na hmu bal maw minung u me ei me ya me timi khi na hmu bal maw tiah ka farnu vapa na ka hal. Kei nih tamai ah kan rak cong i Kawl pawl cu u me ei me ya me nau cu maya me timi khi tamai ah kan rak cong. I u me ei me ya me timi cu kan con i ka hmuh bal cu ka hmuh bal hna lo e ti keimah nih ka hmuh bal le ti. Ka farnu vapa nih khoika ka ti na naupa hi u me ei me ya me si a ti. Keimah ka naupa kha na naupa u me ei me ya me si ti. Oh si maw ti na si a ngeihmi vialte dih cang ti kha. A ngeihmi vialte dih a motor vialte dih hnu ah atu a inn ah um kho ti lo. Nupi dang ngei a inn kha tlik ta hau cang. U me um zong ngei ti lo ti. Nawl a ngai lomi cu zeitluk na ngah zong ah khan na um hlan ah kan dawi lengmang lai ti, inn na sak lai, na luh hlan ah kan dawi lai ti, tangka naa put lai, lampi ah zut dih lai ti, na nupi sin phanpi lai lo. Cucu zei ruang ah dah cuti cu kan tuah kan zei ruang ah ti si ahcun Bawipa nih kan caah nawl ngaimi nawl ngai dingin lam a kan sialpiak lengmang timi kha kan cohlan lo caah ti. Mirang holh in cun the good news is that thawngṭha timi cu ti Bawipa nawl ngai dingin lam a kan sialpiak lengmang. Bawipa nawl ngai ding lam kan nih kha Bawipa ngai nawl ngai lam a kan sialpiak lengmang mi kha kan thei lo i kanmah nih khan minung he bia kan ceih zei Bawipa na rian a kan pekmi kha kal hnawh lo a kan pek lomi pi kan i lak kan i lak. Hika hin ka vun chim tuah lai i curuangah ti Isaiah nih be ever hearing but never understanding. Isaiah ngan paruk a hme puk an pahra. Cucu Israel pennak chungah Isaiah siangpahrang a si lio in siangpahrang pali an um pali. Isaiah cu siangpahrang pali kha a chimhrin hna. Zeitindah a chimhrin hna? Siangpahrang pawl kha be ever hearing but never understanding ti. Ka chim lengmang in nan ngai lengmang ko nain ti. Ka aw nan theih kan ti a sullam nan pemh kho bal lo e ti. Be ever seen but never perceiving. Nan ka hmuh lengmang ko, nan hmuh lengmang ko nain ti nan chunglei ah a sullam a lut kho lo e. Make the heart of these people callous. Nan lungput cu ti Lai holh ahcun callous kha ka vun philh sual mu. Lai lei lo a thlomi hna an kut khi lo an thlo tuk nak a hak dih cang i ka hi a thi zong chuak kho ti lo, a hma zong um kho ti lo, thi zong duk kho ti lo kha callous ti si. Nan lungput cu ti zeitluk hnor zong ah khan a thi a pur kho ti lo, hma um kho ti lo ee. Nan lungput kha a hak tuk cang. Kawl holh in cun leka ma chaw long lo ba ma ma ti lo. Make their ears dull ti nan hnakhaw cu a chet lo sinain zeihmanh a thei duh ti lo. Dal cang e ti. Deaf si lo dal. Deaf cu hnachet mi cu dal cu zei bia hmanh ngai duh lomi khi kan chim na chim hlah kan chim ah oh kha kha dal. Make their ear dull and close their eyes. Kan mit a caw lo nain kan mit kan i chinh. Mit caw kha si loin mit kan i chinh, kan hmu duh lo. Kan hmu duh lo ti. Otherwise, cutin an mit i chinh hna hlah sehlaw ti. Ngai duh lo um hna hlah sehlaw ti. An lungput kha hak hlah sehlaw ti. They might see with their eyes. An hmuhnak a sau tuk cang lai. They might hear with their ears. An theihnak a sau tuk cang lai i understand with their heart. An lungput nih a pemhnak a sau tuk cang lai i ti. Turn and be healed. An damnak a sau tuk cang lai. Nihin ni ah kan damnak a sau tuk dingmi kha zei kan rel lo. Cucu i kan zei ti cu ruangah cun ti Moses nih zei ti the secret things atu nai ta kha Isaiah paruk a hme pakua pahra si Bible zarel duhmi ca atu cu Deuteronomy 25 Deuteronomy ngan 29 a hme 25 29 chungah the secret things belongs to the Lord our God. Moses zei ti aa thupmi vialte Bawipa sinah um dih. Minung nih bia kan thuhmi zong Bawipa sinah um dih. Atu ah nawl na ngai lo thil pakhat na tuah. Mi nih an thei lo na thup Bawipa sinah um dih cang. Aho min an thei lo nan Bawipa na theih dih. Atu ah thil sual thli te na tuah. Thil sual thli te na tuah i aho hmanh an theih lo na nupi zong na theih lo na fa zong na theih lo nangmah lawng lawng na theih khakha vawlei cung keimah lawng na ka theih na timi kha Bawipa sinah um dih cang. Bawipa sinah a chiah dih cang. Khakha Bawipa nih zeiti nangmah biaceih ding ah an chiah piak cang. Hmailei ah na sinah phan cang lai. The secret things belongs to the Lord our God. Minung theih lo ding an timi vialte le thit thit biathli kan timi vialte le theih khawh lomi fimnak vialte Bawipa sinah um dih e ti Moses nih. But the things revealed belong to us. Chan Bawipa nih a kan theihtermi cu kanmah kanmah kan nei ti. Bawipa theihtermi cu kanmah ta si cang e ti. And our children forever. Kan tefa zong kha ro a kan pek khawh. Tefa ro a kan pek khawh. That we may follow all the words of the law. Bawipa nih all the words of this law, law kha mirang holh law kha atu kawl holh ahcun upadi si nain Bible chung cu upadi ti lo pinyat cian a ti. Lai holh ah upadi kan ti hoi lo i nawlbia kan ti. Nawlbia kan ti ti biaknak lei ah va lut lengmang. A co ah uknak lei ah lut kho lo. Hi Bible ca hi uknak lei ah kan luhter lo i biaknak lei ah kan kuat lengmang. Mirang holh ah cun law si ko, uknak bak si. Law timi cu biaknak a si lo, uknak. Se kan nih nih khan law kha Kawl holh kan leh tikah kan pinyat cian kan ti biaknak lei kan kuat. Lai holh nawlbia kan ti biaknak lei kan kuat. A coya lei rami paoh kha upadi kan ti. Coah uknak lei paoh cu Bawipa kan pe lo. Hi kan Bawipa nawl ngaimi kha law uknak bak. Bawipa nih a kan theihtermi cu ti kanmah ta si cang i a nawl ngai ding bak si ee. Kha. Atu cu number 12 16 ka vun chim tuah lai. Number 12 16 cu si Moses le a upa Aaron le a farnu Miriam kong si. Moses cu a chuahka te ah hin a farnu Miriam nih a va khamh kan ti lai ta. Ti chungah nai mit nai tiva chungah an fenter i a thi va thi va thi ko seh ti an fenter. An fenter a nu Jochebed nih Miriam kha zei ti va zul tuah na va zul lai ti nih va fenh seh law na dawi khawh ti lo ahcun va thi ko seh poi lo na dawi khawh chung va zul tuah tiah ti. Jochebed nih Miriam kha na dawi khawh chung va zul Miriam nih elaw tiah a naute a ṭapa te cu a zaangfak tuk i ti nih a fenhmi te cu va zulh lengmang tikah ruah lo bin siangpahrang fanu nih a cher. Miriam cu aa lawm tuk i siangpahrang fanu sinah va kal i na um na duh maw? Hi ngakchia pa na um na duh maw tiah va ti. Siangpahrang fanu nih na kawl kho lai maw ti ka kawl khawh lai ti ka duh rak ka kawl piak ti. Miriam nih a nu kha a va au i na um ah kha Miriam nih Moses a khamh ti ko lai mu kha. Cu hnu ah Bawipa nih Moses kha kum 80 chung tin ah an pek. Kum 40 kha Faro siangpahrang inn ah tin an pek. Faro siangpahrang cu vawlei cung vialte innpara siangpahrang, vawlei cung vialte a lianngan bik siangpahrang pa inn chungkhar ah a chiah. Zei dah lo American tamara inn ah maw chiah, Russia tamara inn ah maw chuah, Taluk tamara inn ah maw vawlei cung i uknak ngan bikmi siangpahrang inn ah a chiah i kum 40 chung fimnak a cawnter. Cu ruangah Moses cu vawlei cung siangpahrang kha zeihmanh si ti lo. Zeiruangah amah kha siangpahrang pa duh bik cang. Vawlei cung siangpahrang vialte amah ca zeihmanh ṭihnung ti lo. Kum sawm le vun phan i ka za bak, ka fim bak, ka thiam bak, vawlei cung siangpahrang zei ka rel lo ti cang Bawipa nih zeidah tuah? A dawi. A dawi, ramlak ah a dawi. Moses a tli i di ramlak ah kum 40 tu a khal. Cu ramlak kum sawm tu khan Bawipa nih zeidah tuah? Tangdor nun a cawnter e ti. Tangdor nun kum 40 a cawn. Ni nih kan nih thawngṭha chimmi le kan nih tua pastor simi tu vawlei cung ram Laimi vialte zong tangdor nun kan cawn mi kum zei kan cawn timi tu ah vun i zoh cio tu a mu. Tangdor nun kum zei dan cawn. Kei cu kum sari ka cawn. Zuri pa sinah ka cawn tangdor nun. Thiang Thlarau nih hi zuri pa nih tangdor in an cawnpiak lai ka ti caah e ka cawn lai ka ti kum sarih bak ka cawn. Kum sarih a cawngmi pa nih kum 40 a cawngmi pa kha ka va zoh tikah a a mak tuk ee. Kei kum sarih ka cawn hmanh ah a men lo, men lo. Kum 40 a cawn. Cu kum 40 tangdor a cawn dih hnu ah vawlei fimnak vialte kum 40 tangdor kum 40 a si hnu ah Bawipa nih Moses kha Israel mi na hruai cang lai tiah hruaitu a pek. Atu lio cun tamara a pek kan ti ko lai cu. Tu lio cun kan cu tamara kha men kan i cu cu mu. He te kan i cu minung that lonak kan chim, hruaitu that lonak kan chim, keimah ka fim bik, keimah ka tha bik, keimah tamara ka tlak kan ti kan i cu cu. Ani cu lo Bawipa bak nih auh. Israel mi na hruai lai tiah auh tikah Moses zeiti ka hruai kho lai lo ti ko. Zei ruangah tiah hal i biachim ka rak thiammi vialte ka kum 40 ka philh dih cang ti. Faro inn ah biachim a rak thiammi vialte ka kum 40 a philh dih cang. Ca ka rak thiammi vialte kum 40 ka philh dih cang ti. Administration ochoi ka thiammi vialte kum 40 ka philh dih cang. Atu cu tukhal lawng ka thiam cang. Zei ka thiam ti lo ti ka hruai kho lai lo eh ti. Bawipa nih na kut ah zeidah um ti. Ṭhiangṭhunh lawnglawng te aw. Nangmah nih na ngamh lo na ṭhiangṭhunh in ka hruai lai. Ka ngam lo ti. Cu tikah zeiti Aaron na upa Aaron in ka hruai lai. Nangmah na chim dingmi bia vialte kha Aaron nih a chim lai ti Aaron a chimter. Cun Aaron cu Moses biachim piaktu si caah Aaron nih Moses kha bia chim thiam ti lo a hrut ti a ruah lai kha. Atu cu an pathum an i tong cang. An pathum an i ton te Bawipa zeiti Aaron le Miriam nih Moses a sualnak an kawl ti. Ruat kha. Nawl a ngaimi Moses kha Aaron le Miriam nih a sualnak an kawl. Bawipa nawl a ngai tukmi Moses kha Aaron le Miriam nih a sualnak an kawl. An kawl den an kawl. A tuahmi a ṭha le ṭha lo an kawl i a ding le ding lo an kawl i nawl ngai le ngai lo an kawl ti lo. An i chuah sual bak. Aaron le Miriam nih an i chuah zei ti Moses cu ti Israel mi a ṭhi lo miphun dang a ṭhit. Kha. Aaron le Miriam nih zei ti Moses cu Israel mi a ṭhi lo miphun dang a ṭhit tin an kawl. Kha. Cu hnu ah Bawipa nawl ngaimi kha an thei ti lo i a hruai ning hi Aaron hruai a thiam deuh an ti. Moses cu mipi lung a tong lo, Aaron nih mipi lung a ton an ti. Kha. Mipi lung ton in Moses kha bia an ceih. Atu lio zong ah Kawlram zong ah Laitlang zong ah mipi lung ton in minung bia ceihmi hna kha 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 rak zoh deuh lo. Moses cu mipi lung ton aa tim lo, Bawipa lung ton aa timmi si. Sinain Aaron le Moses nih Aaron le Miriam nih mipi lung a ton lo tiah an ti. A sualnak an kawl cang kan Bawipa nih zeiti nan pathum in kan chawnh hna lai ti. Nan pathum in kan chawnh hna lai tiah ti. Aaron le Miriam nih Moses bia an ceih cang ka in Bawipa nih an pathum bia a ceih hna. A ceihmi hna cu tin a ceih hna. Number 12 a hme pakhat in rel lengmang cu a fiang lai nain caan ka ngeih lo caah number le hme paruk te ka vun chim lai. Moses le Miriam le Aaron kha Bawipa nih zei ti nan pathum in leng rak chok u tiah tiah chuahter hna leng ah an rak chuak an dir. An dir cang Bawipa kha minmei cungah ra colh. An cungah minmei a chia i minmei chungah Bawipa kha um. Minmei zeilong aa hmuhter hna lo. Aaron zong nih hmu lo, Miriam zong nih hmu lo. Moses cu ka thei lo mu, aa hmuhter hna lo. Minmei chung bia chim ti si. Zeidah chim? Listen to my words. Number 26 ah ka bia hi ngai tuah u an pathum an ti. When a prophet of the Lord is among you. Kha. Nan lakah prophet ka rak thlah i nan lakah prophet ka rak thlah prophet nan sinah ka chiah tikah kha mu nan lakah prophet ka rak thlah nan sinah ka chiah tikah ti cu prophet nih zeidah ti among you I reveal myself to him in a visions kha prophet sinah khan ti keimah le keimah kha ti I reveal myself keimah le keimah kha anmah sinah kaa chimh tikah ti vision in kaa chimh vision timi cu aa hmuhter hna lo Yupa zung in aa chimh. An lungthin ah khan bia a chimh hna. An mui in hmu lo. I reveal myself to him in a vision. Anmah nan prophet ah khan ti an thinlung ah khan bia ka chawnh ti, bia ka chim ti. I speak to him in the dreams. Aa hmuhter hna lo, an mang ah ka chimh hna ee ti kha. Prophet hna kha an lungthin ah a chawnh, an mang ah a chawnh. Ni nih Bawipa nawl a ngaimi cu Bawipa nih an lungthin ah a chawnh, an mang ah a chawnh. Ni nih thawngṭha chimmi tampi cu mang hi Satan ta si an ti. Mang Satan ta si an ti, mang zum hlah an ti, mang na zum lo sin Bawipa an chawnh kho ti lo. Na lungput nawl na ngai lo Bawipa nan chawnhmi kha na zum lo sin zeitin hmanh Bawipa nawl na ngai kho lai lo. Kha. But sihmanhsehlaw ti this is not true of my servant Moses. Moses cu ti he is faithful in all my house. Moses ka nawl a ngai tuk caah a mang zong ka chawn lo, a lungthin zong ka chawn lo, a hmai bak ah ka dir i kan i chawn ti. He sees the form of the Lord. Bawipa kha ka hmuh i ti. I speak to him face to face clearly. Amah le keimah cu hmaiton bak kan i chawn i fiang tuk in ka chawn ti. Not in a riddle. Tuanbia in ka chim lo ti. Hmai ah kan i chawn e ti. He sees the form of the Lord. Keimah kha ka hmuhter e. Kha. Why then were you not afraid of to speak to against to speak against my servant Moses? Zeiruang dah nangmah Miriam le Aaron nih Moses ka nawl a ngaimi pa kha nan doh ngam? Zeiruang dah nan doh ngam? A ti. Cu te lawng si a dang zeihmanh chim lo. Zeiruang dah nan doh ngam a ti Bawipa kha a kir colh ti kha zeihmanh chim lo. Bawipa kir cangka in Aaron cu Miriam a vun zoh tikah cun Miriam cu a taksa dihlak a rang dih colh ti. A taksa vialte a rang dih colh. Ngakchia te chuak ka bantuk a rang dih colh. Aaron cu a lau tuk i zeidah tuah? Moses kha maw Bawipa kan ngaithiam ko law maw Bawipa kha a rak zomhtaih tukmi Moses kha maw Bawipa kan ngaithiam law ti a ti. Aaron cu mipi lungpun mipi lungton a duh tuk caah siasal lawng tuah voi khat. Moses tlang cungah kai lio ah mipi lungton a duh tuk caah sui vialte siasal an tuah. Atu zong Miriam le Aaron nih Moses cu mipi lung a tong lo ee, kanmah nih kan hruai hau an ti hoi. Mipi lungton kha nawl ngai lo hram si foi te. Curuangah tu tu voi hnih ka chimmi tu lio ah hin mipi lungton a duhmi tampi hi Bawipa nawl ngai lo foi te. Minung bia na ceihmi vialte kha a chia le ṭha na ceihmi vialte le a ding le na ceihmi vialte kha nawl ngaihnak na tlolh a si ahcun mipi lungton duhnak ah Bawipa nawl ngaih lo a tlak a fawi tuk. Curuang kan zei ti? Curuangah vancung pennak Bawipa suah kan pek tikah thaizing ka chim te lai mu. Bawipa zei ti vancung pennak hi ti nan zoh lengmang lai nan hmu lai lo ee. Nan ngai lengmang lai nan thei lai lo ee timi kha hman ṭhan. Isaiah Israel pennak chungah nawl a ngai lomi nan hmuh lomi kha vancung pennak Jesuh nih hman ṭhan. Nan zoh lengmang lai vancung pennak nan hmu kho lai lo. Nan ngai lengmang lai nan thei kho lai lo. Zeiruangah nan lungput cu ti ma tua vi careless lungput careless simi hna zei a si ka fim ka thiam keimah ka fim caah keimah ka thiam caah timi pawl kha atu lio ah atu donghnak ka vun chim lai. Kanmah nih minung kan ceih hna. Hi minung kan ceihmi ah hin zei ti Bawipa nih ka fim caah ka thiam caah ka rum ka fim caah ka thiam ka a timi vialte ti kha atu ah Laimi America phanmi vialte kha America na phanmi khi Bawipa nih a ka kuat ti loin ka fim caah ka phan na vun ti cang ka khan naa chuah sual cang e ti. Cucu na cohlan lo ahcun thir hling kha ken a chuihmi na si ti si. Atu Norway phanmi zong, Denmark phanmi zong, America phanmi zong, Canada phanmi zong, Australia phanmi zong zeitin na phanh timi ka thei lo nain Bawipa nih zeiti keimah ka fim caah ka thiam caah ka renmi tei ding ah ka chinmi tei ding ah ka phan na ti ah Kawlmi tei na ka phan na vun ti cang ah khan hling na chuih cang e ti rak zo te u khana kha duhsah te vun aw a si tak na timi caan a phan te lai kha a si tak na ti ah khan anih a thi cang a thih hnu ah a si tak timi cu ti hmual a ngei lo sullam a ngei lo nun lio ah a si tak timi kha hmual a ngei. Curuangah pei Kawl holh thawngṭha ka chimmi tu Lai holh ka leh thiam lo mu. Kawl holh ka chim zei ka ti. Nawl na ngai ahcun na bawa na zin lai i thluachuah na co lai. Na khai bawa zin bi lo kaung ci ya me. Nawl na ngai ahcun na hmailei kha a zin na tuah caah thluachuah na co lai. Nawl na ngai lo ahcun hriamnam na put lai na thi lai. Na nunnak na pek te lai. Mana khai လက်နက်ကိုင်ပြီးတော့အသက်ရင်းရမယ် Atu lio ah a thimi vialte kha kan upat tuk in a tilen ko lai na nangmah upat kha cu Bawipa nih zeihmanh rel lo. Laimi a thimi zong kan upat tuk i upatnak sang bik kan pek. Na i tluk na pek zong kan pek hmanh hmu lai lo. Hmu lai lo. Facebook upatnak pek in tangka fanghra hmumi nan bal lo. Bal lo. Kha vialte bia na chimmi kha naa chuah sualmi lawng te si cu. Mi bia na ceihmi si cu. Na huatmi hna bia na ceihmi kha nangmah le nangmah na nunnak vialte na pek dih cu. Cucaah pe we judge others. A ṭha le ṭha lo ngan ceih kan i chuah sual tuk cang. A ding le ding lo ngan ceih kan i chuah sual. Nawl ngai lomi kanmah kan simi kha cu ruangah donghnak zei ti Billy Graham chimi kan cohlan khawh lomi cu di ka chuah ka nawl ka ngai lo timi kan cohlang kho lo. Kaa thimmi nawl ngaih lo nak lawng te kaa thim timi kan cohlang kho lo. Ka tuahmi nawl ngaih lawng te ka tuah timi kan cohlang kho lo caah Bawipa biaceihnak kan tla lengmang i ti. Bawipa biaceihnak tla tin sual ngaihchihnak ah kir loin nunnak pek kan i tim lengmang. Pek kan i tim lengmang. A voi thumnak Bawipa nih ka zaangfah ka chim tikah cun Bawipa nih bia kan ceih tikah biakamnak phun thum in a kan ceih. Pakhatnak biakamnak thimi miphun. Atu Kawlmi vialte zong biakamnak thimi ah kan i tel. Lih le hrawkhrol in mi bia kan ceih hna. Kan chimmi vialte lih lawngte si a ti. Cucu ka thei lo timi cun kei cu ka theih tuk. Kawlmi lakah ummi ka si. An chimmi vialte lih le hrawkhrol lawngte. Hrawkhrol lawngte. Hrawkhrol lawngte. Pahnihnak Israel mi biaceihnak Adam Abraham fale. Israel mi cu Pathian miphun kan si an ti Pathian nawl an ngai lo i Harnak an ton tik an ai an hram i Bawipa kha bawmhnak an hal. Moses sin an hal. Pathumnak cu ka la te la thaizing ah ka hrin ṭhan ah timi Khrihfa ka timi hna bia ceih hna. Khrihfa pawl nih zei Bawipa nawl ngai loin vancung ka phan lai kan ti. Pathian mi kan si kan ti kan dih hol lo te vawlei mi kan chim tikah a kan zotu le kan bia ngaitu pakhat hmanh an i thleng lo. An i thleng lo. Zeiruangah kan nawl ngaih lo nih khan a khamh dih cang. A don kham dih cang. Bawipa thluachuah pek piak ko seh. Amen. Amen.